Joint Action Committee Against the Brutal Killing of Chesam Abdul Qadir, Elias Asoba, Pautek Mayalika Imphal West, Highway Sigi Missi, Sigi Matanga, Orakpa Nasi, Main Accused Oriba, Longjong Kawa, Custody the Layavanina, Nasi, CSO Mayam Sing Manipur Lariba, Amadi, Iramdam Asiki, Ahlaman Sing Amadi, Siga Lonana, Apunba, Mefamama, Hamaba Matunda, Nasi, Warip Kara, Loki, Maroiba Warip Singi Manunda, Haiba, Chesam Abdul Qadirgi, dead body ese. I could now low behind a soup, Lemnare, Loinana, Makia Changasi, Makata Boyna, I could now Magi, Matomang, Pang, Tokna Magidamakta, Hayang a Sigi, Pung, Mangata Vamatam, the Pautek Polo Ground, the Akoi Pantok Chagani, Aduga, Loinana, Sarkagi, Makadagi, Makata, Karigumba investigation. Chatthakpa matamda asoiba karigumba lerakpa tarabadi JC na CSO mayam sing punna phaminaraga makha taba aikoi fireb lawakani amadi haiba thabak asigidamakta misi asigidamakta Manipur police na miyamgi ihun khangna logi matungina thabak paikhat pirpagidamakta thagatpa phongdokchari loinana Iramdam Manipur asida Lairiba, CSO Sing, Club Organization, Maira Paibi, Miam Singa, Hariba Mihat Asi Janingi Haiduna Pongdopogi, physically, Amadi, morally support to Bibigi Damaktasu, Tagapa Pongdokcheri. Hayengi Janaza, Gimatam, have the Mato Mangam, Taubogi Timingasi, Akopung Mangada, Lep Ibasida, Low Chapagi. Dead body low Chapagi, Miam Sing Saruk Jabio, Haribasi, Povitek, Pung Tramatoi Taba Matamda, Eko Kongchangani, Masikisida, Miam Punamak Saruk, Jamina Si, Aduga, Lonana, Makatana, Hariba Missi, Siki Matanga, Ekoina, Tonganba, Kongjang Sing, Aduada Sindu, Matam Kragi Naikoi, Handok Sere, Aduga Karigumba, Makatana Harbe investigation Sing, Asida Asoiba, Aramba, Yorak Gade, Jesina, CSO Sing, Amadi Club Organization, Punsalaga, Makataba, Philip, Akoi, Logjagan.